Рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу фӕзӕгъынц, уый ӕнкъарӕм нӕхиуыл дӕр ӕмӕ та уын зӕрдиагӕй зӕгъӕм уӕ изӕр хорз. Ногӕй та эфиры адӕм цымыдисӕй кӕмӕ кӕсынц, уыцы равдыст Зӕгъай. Ацы аив студийы мах фӕлварӕм ирон ӕвзагӕй, куыд зындгонд адӕмы, афтӕ хуымӕтӕг цӕрджыты дӕр. О, хӕдӕгай, ма рох кӕнут нӕ телекомпанимӕ дзурын, цӕмӕй уӕ ӕрбахонӕм нӕ телехъазты архайынмӕ. Зӕрдӕ уын ӕвӕрӕм рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕй. Нӕ абоны уазджыты хорз зонут, аивады къабазы кусынц. Кӕд ӕрыгон сты, уӕддӕр ныридӕгӕн адӕмы сӕхимӕ ӕркӕсын кодтой. Фӕзминаг хъуыддӕгтӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи сты, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Цӕй уӕдӕ, нӕ ныхӕстӕн сӕ даргъ къӕдзилтӕ ӕркъуырӕм ӕмӕ нӕ хъазты фӕзмӕ батагъд кӕнӕм. Уӕлдайдӕр мӕм уӕртӕ рухсыты бынӕй нӕ абоны уазджытӕ сӕ цӕст дарынц ӕмӕ сын ӕгасцуай зӕгъын ӕмбӕлы. Цомут ма мӕ сӕ фенӕм, стӕй ирон ӕвзагмӕ куыд дӕсны сты, уый дӕр рабӕрӕг кӕнӕм. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй абон нӕ уазджытӕ сты аивады кусджытӕ, ирон театры актертӕ ӕмӕ сӕ базонын афон дӕр у, уӕлдайдӕр сӕ хъуамӕ ныртӕккӕ мах бафӕлварӕм, ирон ӕвзагмӕ цас ӕмхиц сты ӕмӕ йӕ куыд зонынц, гъе уый. Нӕ фыццаг уазӕг Дзытиаты Алинӕ. Дӕ изӕр хорз, Алинӕ. Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Бузныг. Йӕ ныхмӕ чи рлӕудзӕн, уый дӕр ирон театры актер, нӕ республикӕйы сгуыхт артист Джанайты Эльбрус. Эльбрусы гас нӕм цуды дӕр. Уе зӕртӕ хорз уӕд, дзӕбӕхтӕ ут. Бузныг, кӕй нӕ кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр абон нӕ къухы ирон театры актертӕ сты, уӕд хъуамӕ нӕ хъазт рауайа хъӕлдзӕг ӕмӕ цавӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ахӕм. Фӕлӕ тӕрхон уын чи кӕндзӕн, уый дӕр уын бацамонон. Абон уыцы хӕстӕ мах бакодтам Моргуаты Ларисӕйы филологон наукӕты кандидаты бар ӕмӕ йӕ ныхас ам тынг ӕндавдзӕн. Ӕвӕрдзӕн уӕртӕ йӕ цуры цы гӕххӕттытӕй, уым балтӕ. Рагацау уын ӕй хъусын кӕнын, дыууӕ баллы уыдзӕни ӕппӕты фылдӕр нымӕц. Афтӕ ма фӕкӕсӕт ӕмӕ уый скъолайы дыууӕ у, зӕгъгӕ. Дыууӕ кӕд райсат, уӕд уӕ худтӕ хӕрдмӕ ппарут. Афтӕмӕй райдыдтам. Ларисӕ, гас нӕм цуды дӕр. Тынг ӕхсызгон нын у. Мыл рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕм. Стыр бузныг. Нӕ лӕуды сӕр ницуал у, ӕмӕ бавналӕм ныхӕстӕм. Фӕлӕ фыццаг уыйасӕй хӕслӕвӕрд схонӕн дӕр нӕй. Алкӕй дӕр фӕкурын, цӕмӕй радзура йӕхи тыххӕй. Кӕм райгуырд, кӕм хъомыл кодта, кӕм ахуыр кодта, ӕмӕ абоны фӕндӕгтыл куыд цыдис, уый тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Алина. Фыццаг уазӕгӕй. Фыццаг уазӕгӕй. Лариса, цы зӕгъыс, кӕмӕй райдайӕм? Хорзӕй афиппайдта фыццаг уазӕгӕй. Емӕ хорз. Алина, хъусӕм дӕм дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕн Дзытиаты Алинӕ Лактемыры чызг. Мӕ мады ном Рита. Ахуыр фӕдӕн фыццӕгӕм скъола Дзӕуджыхъӕуы. Уый фӕстӕ бацыдтӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ фӕдӕн аивӕдты факультет. Уый фӕстӕ бацыдтӕн Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театрмӕ. Фӕкуыстон дзы ӕртӕ азы. Уый фӕстӕ мӕ мӕ цард аппӕрста, афтӕ зӕгъӕн ис, Мӕскуымӕ. Хъазгӕ-худгӕйӕ ацыдтӕн Мӕскуымӕ. Мӕ хӕдзары загътон ме мбӕлттӕм цӕуын, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй та сусӕгӕй бацыдтӕн ГИТИС-мӕ. Факультет. Ныййарджытӕй дӕр ӕй ничи зыдта. Ныййарджытӕй дӕр ӕй ничи зыдта. Афтӕмӕй сусӕгӕй бацыдтӕн ГИТИС-мӕ, Мӕскуыйы университетмӕ. Ныр дӕр ма ахуыр кӕнын эстрадон факультеты. Мӕ разамонӕг у Надежда Георгиевна Бабкина. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ мын ис, мӕ сӕр сӕ бӕрзӕндты хӕссын. Йе рдӕр дарддӕр ногӕй кусын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл. Алина, афтӕ загътай ныййарджыты сусӕгӕй, нӕ сӕ фӕндыдаид ӕмӕ ГИТИС-мӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуай? Фӕндыдаид, фӕлӕ мӕ зӕрды уыдис ой ёсыдзинад басусӕг кӕнон, цӕмӕй сын уый фӕстӕ уӕлдай ӕхсызгон уа. Ахӕм лӕвар сын хъуамӕ ракодтаис, нӕ? Уыдис сын ӕхсызгон? Тынг ӕхсызгон сын уыдис. Куы йӕ базыдтой, уӕд мӕ фыд рухсаг уӕд. Мӕ фыд фырцинӕй кӕугӕ дӕр ма скодта. Уый тыххӕй мӕ фӕндыдис кӕддӕриддӕр, цӕмӕй Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуырадмӕ бацӕуон, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ рауадис. Уый фӕстӕ уӕддӕр загътон, мӕ фыды фӕндон сыххӕст кӕнын хъӕуы ӕмӕ бацыдтӕн. Ӕз мӕ фыдӕн чызгӕн нӕ райгуырдтӕн, зӕгъгӕ. Алинӕ, алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын ӕмӕ, зӕгъӕм, уыцы фӕндагыл куы нӕ ацыдаис, аивады фӕндагыл, уӕд та дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдтаид? Афтӕ рауадис ӕмӕ мӕ гыццылӕй нырмӕ дӕр аивад йеддӕмӕ мӕ зӕрды ницы уыдис. Уарзтон зарын, кафын, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын. Мӕ мады мад мын сӕ бауарзын кодта ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын. Уарзтон дала фӕндырыл цӕгъдын, ирон фӕндырӕй цӕгъдын. Емӕ афтӕмӕй бауарзтон, фӕлӕ цард афтӕ рауайы ӕмӕ ӕндӕр фӕндагыл дӕр ацӕуы. Чи зоны мӕ ӕз ӕндӕр фӕндаг куы равзӕрстаин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныфс бахастаин мӕ повар Хӕринаггӕнӕгӕй. Ахуырадмӕ бацыдаин. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уый дӕр тынг хорз хъуыддаг у. Алина, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ зарыс, кафыс, цавӕрдӕр инструментыл цӕгъдыс, фӕлӕ ма тынг дӕсны дӕ пародитӕм дӕр. Уыцы курдиат та кӕд фӕбӕрӕг и? Уыцы курдиат дӕр фӕбӕрӕг и гыццыл куы уыдтӕн, уӕд мӕ сабибонтӕ ӕрвыстон фылдӕр хатт хъӕуы, Ставдурты хъӕуы, мӕ мады цӕгаты. Емӕ-иу райдыдтон, кӕм кӕрчытӕм кастӕн, кӕм, ну, ома фосмӕ кастӕн, ӕмӕ-иу сӕм лӕмбынӕг куы бакастӕн, уӕд, уӕд-иу сӕ уый фӕстӕ фӕзмынын райдыдтон. Уый фӕстӕ-иу кастӕн хъӕуы зӕронд устытӕм, хъӕуы зӕронд лӕгтӕм, о. Ӕмӕ-иу мӕм ахӕм диссаг кастысты, ӕмӕ-иу сӕ фӕзмынын райдыдтон хӕдзары. Уый фӕстӕ-иу баба ӕмӕ бабуимӕ сбадтыстӕм ӕмӕ-иу афтӕ хъӕлдзӕг изӕртӕ ӕрвыстам. Раст иумӕ нӕ цыма хъӕу цӕрджытӕ иууылдӕр сӕ цуры уыдысты афтӕ. Алинӕ, мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ абон дӕр уыцы курдиатӕй иу ныв фендзыстӕм, фӕлӕ уал уый размӕ хъӕудзӕни хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнын. Бузныг, Алинӕ. Рахизӕм дӕ ныхмӕ чи рлӕууыди, уымӕ. Ӕмӕ, Эльбрус, дӕ хорзӕхӕй дӕумӕ дӕр хъусӕм. Стафӕ дӕн Кировы скъола каст. Фӕстӕ бацыдтӕн, мӕнӕ Алинӕ куыд загъта, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл аивӕдты факультетмӕ. Уадиссаг ницы равдыстон ахӕмӕй, фӕлӕ Хуыцау ныддӕлӕуӕлӕ кодта ӕмӕ мӕ ирон театрмӕ райстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ амондӕн кӕрон нӕ уыди. Уӕд мӕм тынг цыдӕр диссаг касти уыцы аивады галуанмӕ дзы Джанайы фырт Кировы хъӕуӕй ссыди мӕ йӕ райстой кусынмӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕй лӕгдӕр ма кӕм уыди. Йе уонгмӕ дзы фӕкуыстон, фӕлӕ Хъаст ницӕмӕй кӕныс нырма? Нырма нӕ. Мӕхицӕй ма рахъаст кӕнӕт ӕндӕр. Уый, уый дӕр хорз у. Хъусут ӕм, куыд, куыд зӕгъы, уадиссагӕй, дам, ницыма равдыстон, афтӕмӕй у нӕ республикӕйы сгуыхт артист. Адӕмимӕ цӕрын хъӕуы. Исчи нӕ раст нӕ бамбардзӕн Эльбрус ӕмӕ бынтон афтӕ ма кӕн. Эльбрус, дӕу дӕр фӕрсын, зӕгъӕм, аивад нӕ, уӕд цы? Мӕ мады фӕнди, цӕмӕй тракторист суон колхозы. Нӕ зонын, фӕлӕ фӕлӕ тракторы скорость ӕвӕрын нӕ зонын. Хъӕуы кӕрчыты мардтай? На, нӕ мын бантысти. Тынг-иу мӕсты кодтон уыдонмӕ дӕр, фӕлӕ никуы. Мӕ дӕхи зӕрдӕ ницӕмӕ хсайдта ӕппындӕр? Мӕхи зӕрдӕ Кӕддӕр-иу нӕм сапӕтты арӕзтой нӕ кӕцӕйдӕр хъус-хъус. Мӕ-иу дзы афтӕ йӕ хуыдтам. Хозяйственный мыл иронау. В общем, цӕмӕйдӕр гӕрзтӕхсӕн сапон-иу сарӕзтой мӕ цалынмӕ хус кодта, нӕ сыхӕгтӕ-иу арӕх ӕвӕрдтой. Мӕнӕ базыдтам ахӕм сапон. Йӕ уыдонӕй-иу цыбыр дзырдӕй скульптурӕтӕ кодтон. Мӕм дзы се ппӕт хуыздӕр, хуыздӕр рауади Къостайы бюст. Ага, уӕдӕ. Фӕлӕ хус кӕнын куыд райдыдта, афтӕ ныкъкъӕдзтӕй мӕ загътон, уый дӕр та мӕн нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Кӕд зӕгъын, къӕвдайы бын баззади. Нӕ, фӕлтау къӕвдайы бынӕй куы ныууызын, цы зыдтон, куыд кӕнгӕ уац сафон. Эльбрус, мӕ ныр дӕр нырма кӕд нӕма байрӕджы уыцы хъуыддӕгтӕн? Кӕнӕ нимӕ нӕ байрӕджы у. Ӕви рӕстӕг уыйас нал и? Рӕстӕг Рӕстӕг нӕй. Эмӕ хорз. Бузныг уын. Фӕлӕ ӕз ам куыд фӕзынц кӕстӕр ефрейтор йеддӕмӕ ницы. Уӕртӕ тӕрхонгӕнӕг уым бады ӕмӕ уал тӕрхонгӕнӕгмӕ дӕр байхъусӕм, уӕ радзырдӕн уын цы аргъ скӕндзӕн, уый зӕгъа. Ларисӕ, хъусӕм дӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди иу дӕр, иннӕ дӕр дзӕбӕх ӕрыгон фӕсивӕд сты, рӕсугъд радзырдтой. Тынг хорз, фӕйнӕ дыууӕ баллы уӕдӕ. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Нӕ уӕ фыццаг хӕслӕвӕрдӕн уал райстат фӕйнӕ дыууӕ баллы, нырма уал стут ӕмдых цӕуджытӕ. Фӕлӕ дарддӕр цы кӕндзыстут, уый ӕртӕккӕ мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Куыд фӕзӕгъынц, дзӕбӕх ныхӕстӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕн кӕрон ӕрцыди. Ныр бавналӕм, ӕцӕгӕйдӕр хӕслӕвӕрды ном чи хӕссы, уыдонмӕ. Мосы бакӕнын хъӕуы. Бавдӕлдыстӕм ӕмӕ афтӕ нӕ цӕсты раз цы дамгъӕ фӕзынди, уыимӕ бабастам нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд. Ныртӕккӕ уӕ фӕзӕн цӕхгӕрмӕ кӕрӕдзийӕн зӕгъын хъӕудзӕни ахӕм дзырдтӕ ӕмӕ к, зӕгъгӕ дамгъӕйыл чи райдайы. Чи фылдӕр ӕрхъуыды кӕндзӕн, чи кӕм бауромдзӕн, уый хъуамӕ ӕртӕккӕ мах сбӕрӕг кӕнӕм. Кӕмӕй райдайӕм? Ныр та Эльбрус дӕуӕй. Дӕ фыццаг дзырд Алинӕйӕн. Стӕй хъуамӕ. Ды дӕр кыйыл. Йӕ райдиан кы куы дӕ? Мӕнӕ дӕр фарста хъуамӕ. На-а, на-а. Фӕйнӕ дзырды. Фыццаг дзырд дӕуӕй. Ома кӕрдо? О, ома кӕрдо. Кӕрдо. Куырой. Куыдз. Картоф. Картоф хъуамӕ загътай. Кӕрдзын. Куырис. Карк загътай? Наа. Уӕдӕ загътон. Карк. Кард. Кӕрон. Кӕрддзӕм. Кӕрт. Канчери. Фӕтыхсти. Рамбылдтай. Фӕлӕ уый мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ис ма дын ахъуыды кӕнынӕн рӕстӕг? О, Кировы кӕлмытӕ, уый дыууӕ дзуаппы уыдзӕн. Уӕдӕ хъаздоны баппӕрстай Эльбрус. Кӕрон. Загътай йӕ? Загътон ӕй. Уыди кӕрон. Уӕд та? Уӕд та? Фӕлӕ ма К ӕмӕ Хорз нӕ цӕстӕ бацъынд кӕндзыстӕм, К дӕр фӕуӕд. Къона. Къона. Къӕрта. Къӕрис. Дӕр ранмадта ныхас. Зӕгъӕм, мӕнӕ иу. Кӕрдӕг. Къӕлӕу. Къуыбылец. Уымӕй нӕ насайдзынӕ. Къӕлӕу къуыбылец кӕны, къӕлӕу къулкъуыры. Иу къатайыл дӕр радзырдта ӕрбацы. Дарддӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ иуӕй хатт цӕстыл Катай. Катай. Уӕддӕр ӕй зӕгъдзынӕн. Зӕгъӕм, иуӕй хатт цӕстыл рагӕпп кӕны. Кӕрзӕвӕг. О, зӕвӕг. Кӕрддзӕм. Загътай йӕ? Загътон. Къалос ирон ныхас у. Кӕлмӕрзӕн. Кӕс-ма, куыд цырд фӕлӕууыди Алинӕ дӕ ныхмӕ О, Ныр дӕр нӕма рамбылдта. Куыд тынг зӕрдиагӕй йӕ фӕнды, цӕмӕй рамбулон. Керз загъта. Иу. Къах. Къах. Куырой. Куырой уыди. А, уыди. Куырой къутумӕ къут. Вот так вот. Къутумӕ уыди. Цӕгӕйдӕр нӕ уыди. Дӕхицӕн сӕ куыстай. О, мӕнӕ фыдбылызӕн бирӕ Къаба. Уый кӕй Уый мӕ бӕсты загъта. Йе рдӕхи бӕсты дзуры. Мӕ бал, мӕ бал Эльбрус. Хорз, хорз, хорз. Къаба, зӕгъгӕ, Эльбрусы фӕуӕд. Ома, дзырд фӕуӕд къаба. Къаба мӕ... Вот так къабаз. Къабаз. Иу. Катар. Уыди. Уыди. Къӕбӕлдзыг. Хорз, Вот так када. Када. Ага, бамбӕрстам. Дарддӕр. Ногӕй та мӕм ӕрбацыди. Иу ран дӕ куыннӕ уадза, Ницыуал дзурын, фӕхӕрд. Иу. Канчери. Уыди. Уыди. Дыууӕ. О, о. Ӕртӕ ахицӕн ӕй кодтам. О, ахицӕн и. Афтӕмӕй куыд фӕзӕгъынц, цӕхӕртӕ иууылдӕр Алинӕйы фесты, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Фӕлӕ Ларисӕ хъусӕм дӕм дӕ хорзӕхӕй. Фӕлӕ уӕддӕр дыууӕ-дыууӕ. Дыууӕ-дыууӕ. Кӕнӕм, кӕнӕм. Цӕмӕ, цӕмӕ, цыдӕр раст. Адӕмимӕ, дам, цӕрын хъӕуы. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди нӕ тӕрхонгӕнӕгӕн дӕ дзырд дӕр, фӕлӕ дыууӕ-дыууӕ, нӕ? Дыууӕ-дыууӕ, о. Иумӕйаг хыгъд та цыппар. Цыппар? Цыппар. Кӕс-ма, дыккаг хӕслӕвӕрд фӕци, уӕддӕр нырма Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз рамбылдтон. Ӕмдых сты. Нӕ иннӕ хӕслӕвӕрд цы уӕ бакӕнын хъӕуы, ӕртӕккӕ уын ӕй мах зӕгъдзыстӕм. Ӕртӕккӕ уын сӕ мах равдисдзыстӕм радыгай уыцы нымӕцонтӕ. Ӕмӕ сӕ хъӕудзӕни зӕгъын иронау Эльбрус цы кодтай? Иросы Ермазӕг та Ой, взӕр хъуыды у, нӕ Эльбрус. Ма, ма тыхсут, ӕртӕккӕ сӕ иумӕ базондзыстӕм. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры. Ӕмӕ райдайдзыстӕм ацы хатт Эльбрус дӕуӕй. Равдисут ма нын Эльбрусы фыццаг нымӕцон. Мӕнӕйы. Кӕд дын ӕнцондӕр уыд, мӕнӕ ацырдыгӕйты дӕр зынынц. Италийы телефоны номыртӕм гӕсгӕ. Хъусӕм дӕм, Эльбрус. Ӕртӕсӕдӕ нӕуӕдз ӕртӕ миллион миллиардтӕ Уӕдӕ, уӕдӕ. Миллиарды 939 милуаны ӕмӕ фара Охо. Фараст уви нӕуӕдз. Фараст, фараст. Фыццаг Фараст. Куыд мӕ къахы. 993 мины ӕмӕ 339 хорз хабары. Ага. Иууылдӕр сӕ сомтӕй фӕнымайынц. Уый бӕрц ӕз куы фенон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам Эльбрус рамбулдзӕн. Тыххӕй мӕ ӕз математикӕйы кӕддӕриддӕр ӕвзӕр уыдтӕн. Равдисут ма нӕ, Алинӕ. Хӕрз цыбыр нымӕц. 244 миллиарды. Ага. 44 442. Цытӕ? Миллион. Ага, милуаны. Милуаны. Цыппор. Цыппар. Цыппар дыууӕ. Цыппар. Сӕдӕ. О. 424. Цытӕ? Мины. Ага. Дыууын. Дыууӕ. 224. Цыппар. Цыппар. Мадам нӕ зонын. Иттай. Ага. Алина, ӕркӕс ӕртӕккӕ. Эльбрусмӕ цы нхъӕлмӕ кӕсы, уымӕ. Эльбрусы нымӕцтӕ ма равдис. Мӕнӕй. Ерма уый та цы уыди? Мэр амӕн цы хъуамӕ скӕнон? Цы фыст у ёй? Нӕуӕдз байуар ӕртыныл мӕ дзы рауайдзӕн ӕртӕ. Мадам ын цы хъуамӕ кӕнон, нӕ? Алинӕйы нымӕцтӕ. Дыууын фондз ахӕм кӕнӕм цыппарыл. Ӕмӕ? Рауайдзӕн сӕдӕ. Сӕдӕ? О, ӕмӕ дам нӕ зонын. Эльбрусы нымӕц. Мӕнӕ ма фесты. Мӕнӕ ма. Нӕуӕдз аст ӕмӕ Нӕуӕдз аст цы сты? Нӕуӕдз аст нӕ хъӕнт. Нӕ хъӕнтӕ, нӕ хъӕнтӕ. Нӕ хъӕнтӕ ӕмӕ ӕхсӕзсӕдӕй. Кӕцы? Дӕсӕмы. Раст. Нӕуӕдз аст нӕ хъӕнмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хайы. О, о, йӕ иузӕринаг. Хорз, хорз. Алина, мӕнӕ 44 нӕхъӕны ӕмӕ ӕрдӕг. 44 нӕхъӕны ӕмӕ 44. Цытӕ? О-о-о. Сӕдӕм хай. Сӕдӕйӕм хайы. О. Эльбрус, дӕ лӕгдзинадмӕ дӕхӕдӕг. Ма фестӕм, рахид кодтон, Мӕнӕ Ӕхсай ӕхсӕз ахатгӕ къӕлӕттӕ байгом. Къӕлӕттӕ не сты. Но, цы хатт нӕу? Хатт у хатт, фӕлӕ кӕцӕй райдыдтай, уый цы у? Фыццаг уал къӕлӕтты чи уыдон. Фыццаг уал у. Уымӕ къӕлӕтты мидӕг ис цыппорӕй ӕппар ӕртын къӕлӕттӕ сыхгӕдтай ахатгӕ ӕхсай. Ӕхсӕзыл мӕ дзы рауайдзӕни 660. Кӕс-ма, ӕхсынӕнты къӕрцц-къӕрцц акодта. Алина, Дон скъолайы куы дзырдтай, хӕрзцыбыр нымӕцтӕ. Ӕхсӕзӕй раппар аст ӕмӕ рауайдзӕн. Фӕрстон нысан. Фӕрстон нысан, раст ӕй зӕгъы Эльбрус. Афтӕ ӕнцон куы уаид Эльбрус. Фӕлӕ уый гыццыл афтӕ куыд фӕзӕгъынц, рацахсӕм уый тыххӕй ахӕм нымӕцтӕ. Хорз ӕмӕ ӕмӕ мӕ не рхауди. Фӕлӕ ма мӕ... Мӕ дзы цас рауайдзӕн, Алинӕ? А, уый дӕр хъуамӕ зӕгъон. Окей, Google. Хсӕз, ӕртӕ. Хсӕзӕй ӕппар аст ӕмӕ дзы рауайдзӕн дыууӕ ӕппӕрццаг. Нысанимӕ. Нысанимӕ. О, раст ӕй базыдтай. Бузныг. Афтӕмӕй нӕ хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕмӕ, ӕмӕ уал мӕнӕ Ларисӕмӕ байхъусӕм, уый фӕстӕ цы кӕндзыстӕм, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Ларисӕ, дӕ хорзӕхӕй. Ацы хӕслӕвӕрд кӕдфӕндӕр зын вӕййы, фӕлӕ нӕ лӕппу чи у, уый хорз сарӕхсти, хуыздӕр сарӕхсти, иттӕг хорз сарӕхсти, зӕгъӕн ис ӕмӕ йын дыууӕ баллы. Алинӕ къуылымпы кӕй кодта, уый тыххӕй иу балл. Алина, ныхасгонд сты адӕмимӕ дам цӕрын хъӕуы, зӕгъгӕ. Нӕ, уый цӕгӕйдӕр раст у, уый тыххӕй мӕ раст куы зӕгъон, уӕд-иу скъолайы математикӕйы урок куы уыдис, уӕд-иу уӕд-иу ӕмдзӕвгӕтӕ фыстон ӕмӕ-иу мӕ ахуыргӕнӕг Светлана Константиновна уый мӕм-иу ӕрбатахтис мӕ та ну что ты опять пишешь, ну что ты пишешь? Мӕ та йын сӕ райста, мӕ та йын сӕ аскъуыдта. Цӕй ма зӕгъын, Светлана Константиновна, ме мдзӕвгӕтӕ мын цӕмӕ тоныс? Так, все, двойку сейчас поставлю. Мӕ два, мӕ два. Цӕмӕй йӕ зыдта мӕ Алинӕ ахӕм сгуыхт адӕймаг рауайдзӕн. Хорз нӕ иумӕйаг хыгъд, Лариса, цас у? Иумӕйаг хыгъд у Алинӕйӕн фондз, Эльбрусӕн? Эльбрусӕн ӕхсӕз. Ага, ӕхсӕз, фондз. Иу балл уал Эльбрус разӕй фӕци. Дарддӕр дӕр афтӕ ахӕсдзӕн ӕви нӕ, уый базондзыстӕм. Ӕрмӕст рекламӕйы фӕстӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты ӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Куыд загътон, афтӕмӕй дыууӕ-ӕртӕ минуты уайтагъд фӕвӕййынц ӕмӕ фӕстӕмӕ нӕ хъазты фӕзмӕ раздӕхдзыстӕм. Ӕрхӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ, цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Ныртӕккӕ уын мах равдисдзыстӕм ногӕй та нӕ фӕйнӕгыл уыци-уыцитӕ. Хъӕудзӕн сӕ базонын. Ӕмӕ ацы хатт райдайдзыстӕм Алинӕйӕ. Табуафси, Алинӕйы уыци-уыци ма нын равдисут. Мӕнӕ адӕм дзы зонд исынц, йӕхӕдӕг та ӕмбаргӕ ницы кӕны. Афтӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕна Алинӕ, уӕд ӕй базонӕн и. Адӕм зонд исынц, фӕлӕ йӕхӕдӕг ницы мбары. Чиныг. Чиныг! Чиныг, иттӕг раст. Иттӕг раст. А, Эльбрус, дӕ уыци-уыци. Мӕнӕ йӕ. Цыппар лӕгӕн иу худ. Йӕм диссагӕй ницы. Цы у? Цыдӕр мӕм амонынц, фӕлӕ йӕ нӕ уынын. Мӕнӕ афтӕ дӕм дӕ цӕст куы ахӕссай, уӕддӕр дзы гӕнӕн ис ӕмӕ цыппар лӕджы фендзынӕ, стӕй сӕ иу худт дӕр. Махмӕ нӕй. Ам нӕй. Талынг рӕттыл ӕрзил. Цӕстӕй. Зӕгъӕм, ортӕ рахизырдӕм гыццыл куы фӕкӕнай дӕхирдӕм. Цыппар лӕгӕн иу худ. Цавӕр уыци уыци? Цыппар лӕгӕн иу худ тынг дзӕбӕх у. Цы дзы фенут? Цыппар лӕгӕн иу худ. Базыдтай йӕ? Базыдтай йӕ, Алина? Бандон, ӕвӕццӕгӕн. Йе рвад, йӕ хистӕр рвад. Кӕд стъол? Стъол. Стъол, стъол. Цы кӕныс, хардзау дӕм ӕркаст Алинӕ кӕй Цыппар лӕгӕн, ома йӕ цыппар къахы. Цыппар лӕгӕн иу худ. Мӕ фӕлтӕ афтӕ дӕр кӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Лариса, дӕхимӕ нысан кӕныс нӕ алцыдӕр. Алина, адӕймаджы ӕмцыд, равдисут ма нын ӕй, адӕймаджы ӕмцыд цы кӕны? Адӕймаг цӕуы ӕмӕ уый дӕр йемӕ. Аууон. Аууон, аууон, аууон. Иттӕг раст. Эльбрус. Урс мӕсыгӕн йӕ мидӕг бур ӕхсин. Уый арӕби мӕгуырдзиад. Дӕ цӕстыл ӕй ауайын кӕны. Урс мӕсыгӕн йӕ мидӕг бур ӕхсин. Уыцы ӕхсинтӕ арӕх райсомӕй фенынц адӕм. Аходгӕ дӕр ма дзы скӕнынц Эльбрус. Кӕд Цафон. Райсомӕй. Та ницы уынын. Адон дзы абон дӕргъмӕ ма уынынц. Мӕ мӕ хъуыдытӕ мӕ бынтон кӕдӕмдӕр. Эльбрус ӕз дын ӕй амонын. Мӕсыг куы нӕ ныммӕсыг кӕнай. Ничи нӕ федта. Мидӕг бур ӕхсин. Вӕццӕгӕн ма айк у. Айк, о, раст. Алинӕйы уыци-уыци. Нӕ сындзы къутӕр куы цӕуы, куы тулы. Ерӕй тӕрсын, растӕй куы нӕ зӕгъон. Ну, ницы кӕны. Вот. Мама, ӕз дыууӕ хатты нӕ загътон. Цы у дӕумӕ гӕсгӕ, Алина? Цы у куы тулы ежик? Иронау? Ферох мӕ зыдтон. Ёжик, ёжик. Ужин? Ужин, ужин. Ужин, о. Ага. Ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕн уыци-уыци Эльбрусмӕ хауы, равдисут ма нӕй. Раздӕр вӕййы ӕхсырфау, куы рацӕры чъирийау. Адон мӕ ныхмӕ хъазынц. Раздӕр вӕййы ӕхсырфау, рӕстӕг рацӕуы мӕ дзы чъирийы хуызӕн рауайы. Мӕ къухтӕ та сдардтон. Нӕ, дзӕгъӕлы. Тынг, тынг ӕнцон у, куы йыл ахъуыды кӕнай, уӕд. Раздӕр вӕййы мын афтӕ ӕхсырфау. Уый фӕстӕ рӕстӕг... Мӕй? Мӕй! О, да, мӕй, мӕй, мӕй. Ӕрмӕстдӕр мӕй. Ахицӕн ис нӕ цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд кӕронмӕ. Ӕмӕ та, Ларисӕ, дӕумӕ хъусӕм. Дӕ хорзӕхӕй цавӕр аргъ скӕндзынӕ? Елбрус зӕгъы, баныхас кодтам, зӕгъгӕ, ды дӕр афтӕ зӕгъыс, фӕлӕ... Нӕ зӕгъын, хъуыды кӕнын. Нӕ, дзӕгъӕлы, ӕз та афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ Елбрус гыццыл йе уӕнтӕ руагъта. Цавӕр гыццыл иу дзуапп дӕр нӕ Алинӕ, Алинӕ та йӕхиуыл фӕхӕцыди. Алинӕйӕн дыууӕ баллы, уымӕн ӕмӕ иу ахӕм уыци-уыци дӕр нӕ уыди, кӕй нӕ базыдта. Эльбрусӕн та иу балл. Нӕ иумӕйаг хыгъд? Иумӕйаг хыгъд у авд, авд. Авд, авд. Ага. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, сымах абон актертӕ кӕй стут, уый хуымӕтӕджы уын не рхъуыды кодтам, мӕнӕ ныртӕккӕ цы хӕслӕвӕрдмӕ ӕрцӕттӕ кодтам нӕхи, уый. Алинӕ мӕм цӕмӕдӕр афтӕ ӕдзынӕг кӕсы ӕмӕ йӕхимидӕг цыма тыхсы, цыма цы уыдзӕн, зӕгъгӕ. Алинӕ, ницы дзы диссагӕй, ӕппындӕр ма ма тыхс. Цы у? Уӕддӕр мӕ мӕнӕ цалынмӕ Ларисӕ дзырдта, уӕдмӕ ӕз мӕ дзыппытӕ къахынмӕ фӕдӕн, уымӕн ӕмӕ фӕндзӕм хӕслӕвӕрды хӕзнатӕ уым ӕвӕрд сты. Мосы бакӕнын хъӕуы. Ӕз уын ныртӕккӕ уӕ цуры ӕрвӕрдзынӕн фӕйнӕ иугай дзырды. Кӕй цурӕй ӕрвӕрон, уый йӕ ӕнӕдзургӕйӕ хъуамӕ равдиса, йӕ ныхмӕ чи лӕууы, уымӕн. Кӕмӕн ӕй равдиса, уый та йӕ хъуамӕ базона, цы вдисы, уый. Ӕнӕдзургӕйӕ, нӕ? Ӕнӕдзургӕйӕ. Райдайдзыстӕм Эльбрусӕй. Ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ацы дзырд дзурӕн ын нӕй, бакасти, ӕрфӕлдӕхта мӕ иннӕрдӕм. Дӕ хорзӕхӕй, хъуамӕ равдисай ӕнӕдзургӕ Алинӕ дӕ базонай хъуамӕ. Спичката. А, кошелек. Афтӕ ӕнцон куы айт иронау та. Иронау та. Алина кӕцырдыгӕй дӕм хуыздӕр хъуысы? Хъӕрдӕрӕй ма дзурут. Оператортӕ стут ӕви нӕ? Нӕ? Чи-чи-читӕ кӕнынц ма сын ницы мбары. Чыр... Чыргъӕд нӕу. Чыргъӕды йас куы айт бӕргӕ, фӕлӕ. Чыргъӕд уый дӕр. Чыссӕ. Чыссӕ, мӕнӕ диссаг. Цӕй тӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни, дарддӕр цы бакӕндзысты. Уымӕй уӕддӕр уырыссагау нӕ бамбӕрстон. Алина, мӕнӕ ацы дзырд хъуамӕ равдисай Эльбрусӕн. Ӕрфӕлдахай, куыннӕ дӕ хъыгдара афтӕ. Ӕмӕ дӕм Цы кусы? Фыццаг бел атъыстай федтон, фӕлӕ Зӕххимӕ куыста? О. Зӕххимӕ куыста, акъахта цыдӕртӕ ӕмӕ дзы сласы. Цы? Афтӕ ласгӕ анаконда дӕр никуы федтон дзы. Мӕнӕ, мӕнӕ кӕс. Дзурӕн нӕй, Алина. Ӕвӕццӕгӕн мӕ булкъ. Булкъ? О, цӕмӕй йӕ базыдтай цымӕ? Мӕнӕ куы дзырдта сырдӕй, куыдзӕй, хӕрӕгӕй иуылдӕр рацӕут. Дарддӕр. Мӕнӕ амӕн та цы кӕндзынӕ, Эльбрус? Ӕрфӕлдахай. Фӕрӕт? На, бынтон раст нӕ. Дзурӕн нӕй. Сугтӕ. Тӕвдын у. Тынг тӕвдын у. Хурӕй басыгъд. Нӕ, хур нӕу. Хид. Схиди. Хиддӕр сси, донласт фӕци. Цы кусы? Дӕхиуыл фӕхӕц, Эльбрус. Арт. Арт. Артимӕ архайы, о. Сугтӕ сӕтты. Мӕнӕ йӕ цы куыста? Цӕмӕй дӕм зына, нӕ? А, ӕфсӕйнаг чи... О, о, о. Иронау? Ферох мӕ. Кузнец? Кузнец, иронау та. Куырд. Зыдтай ӕви нӕ? Зыдтон ӕй, фӕлӕ афтӕ рауайы иуӕй-иу хатт ӕвзагыл сбады, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ дӕ бон зӕгъын нӕ вӕййы. Вӕййы афтӕ дӕр. Нӕ бахъуыды кӕндзынӕ гъер. Ерӕй бахъуыды кӕндзынӕ. Уӕдӕ Алина мӕнӕ айм та цы кӕндзынӕ? Ага. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕм Берӕ иронау куыд хъуамӕ схонон? Уырыссагау цы у? Хомяк ӕвӕццӕгӕн. О. Ну, махмӕ хомяк хомяк хонынц. Бауырныдта, Алинӕты рдыгӕй дӕр афтӕ у. Ис, ис. Ӕнӕкъӕдзил уыррӕ. Нӕ, зӕгъӕнӕй нӕмай. Хомяк у? О. Ӕнӕкъӕдзил уырдӕр ӕй фӕхонынц, фӕлӕ йӕхицӕн дӕр ном и. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, Гӕлӕу. Гӕлӕу. Уӕллӕй ӕз ӕй зонгӕ дӕр не кодтон. Бузныг, ерӕй зондзынӕн. Эльбрус, мӕнӕ ӕрфӕлдахай. Иугӕр зынгимӕ архайын райдыдтай, уӕд фӕдарддӕр кӕнӕм нӕ хабӕрттӕн. Чындз. А. Къухылхӕцӕг. А. Уый цы у? Рӕхыс. Рӕхысы бынмӕ. Рӕхысы бынмӕ. Къона. О, фӕлӕ ма иу дзырд ноджыдӕр. Тӕккӕ, тӕккӕ, тӕккӕ. Къона дӕр банымадтам, уый дӕр афтӕ фӕуӕд, фӕлӕ. Цы дзы вӕййы къонайы? Афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц къонайы. Къонайы а. Арт. Артдзӕст. Ого! Къонайы артдзӕст. Артдзӕст. Зонын ӕй, фӕлӕ вӕййы афтӕ, нӕ? Ерыс. Алина? Ноджыдӕр ма дзы. Ос-иу ма дзы баззад. Ауды аивӕй равдис. Исимбаева. Уылӕн. Уылӕн. О, иттӕг раст. Тынг дӕ. Тауӕй фыццаг хатт афтӕ куы равдыста. Браво, браво. Бузныг уын, Эльбрус, Алина, абон нӕ афтӕ хъӕлдзӕг кӕй дардтат, уый тыххӕй. Фӕлӕ фӕндзӕм хӕслӕвӕрды хатдзӕгтӕм нырма байхъусын хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ, Ларисӕ, дӕ хорзӕхӕй, цы зӕгъдзынӕ? Фӕндзӕм хӕслӕвӕрдӕн дӕр иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ мах ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ, стӕй хорз актертӕ кӕй сты, уый сфидар кодтой сӕ арӕхстдзинадӕй. Фӕйнӕ дыууӕ баллы ацы хатт дӕр та дӕлӕ кӕнӕм, уӕлӕ кӕнӕм. Ницы йӕм и бафтауын. Хорз сарӕхстыстут. Фӕйнӕ дыууӕ баллы иумӕйаг хыгъд у фараст фараст. Фараст фараст, уый дын не. Уый цы амон, уый зонут, Алина мӕ Эльбрус? Нӕ хъазт ахицӕн. Бафидауӕн. Мӕ дӕр куы нӕ фестӕм. Нӕ хъазт ахицӕн хӕрӕгсастӕй. Уый та уый амоны, ӕмӕ ма ахӕм хатдзӕгимӕ чи ахицӕн кодта йӕ хъазт, уый иннӕ хатт ӕрлӕудзӕн уӕ ныхмӕ, дыууӕйӕ ӕрлӕудзысты уыдон дӕр, сымах та уыдзыстут кӕрӕдзи ныхмӕ, нӕ фӕлӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ. Дыгӕйттӕ. Зӕгъын, кӕд афтӕ чи ахицӕн кодта, уыдоны ничиуал федта. Нӕ, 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 ма тӕрс, тынг дзӕбӕх сты, ма сыл тыхс ӕппындӕр. Фӕлӕ, Алина, нӕ мӕ ферох и, мӕн ӕппындӕр цы курдиатимӕ дӕм бахатыдыстӕм, гъе уый. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нын ма бавгъау кӕ уыцы хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон, цӕмӕй дӕ абон мах дӕр фенӕм пародийы хуызы. Зӕрдиагӕй. Чи уыдзӕни? Чи уыдзӕни? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕмы уарзондӕр актрисӕ, Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ Мария Распутина. Аха, уӕдӕ. Золотится роза чайная, как бокал вина. Между нами дверь стеклянная, между нами тишина. Мы губами прикасаемся к ледынке тонкого стекла. Мы согреть ее стараемся, но не чувствуем тепла. Ты не слышишь меня, я не слышу тебя. Между нами беда, как холода, зимние холода. Ты не слышишь меня, я не слышу тебя. Неужели понять мы не сможем друг друга? О! Не вернуть нам дня вчерашнего, тает он в ночи. Ну как же мы от счастья нашего потеряли ключи? Неужели розу чайную выпьет кто-нибудь за нас? Неужели дверь стеклянную не откроем мы сейчас? Ты не слышишь меня, я не слышу тебя. Между нами беда, как холода, зимние холода. Ты не слышишь меня, сможем друг друга. Золотица роза чайная, как бокал вина. Между нами дверь стеклянная, между нами тишина. Ты не слышишь меня, я не слышу тебя. Между нами беда, как холода, зимние холода. Ты не слышишь меня, я не слышу тебя. Между нами беда, как холода, зимние холода. Золотится роза чайная, золотится роза чайная, как бокал вина. Между нами дверь стеклянная, между нами дверь, между нами тишина. Да, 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 да. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй та уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны равдыстӕн дӕр. Нӕ зӕгъинӕгтӕ ӕмӕ нӕ заринӕгтӕ иууылдӕр загътам ӕмӕ азарыдыстӕм. Хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтыл уӕ бафтыдтам ӕмӕ уымӕй нӕхӕдӕг дӕр нӕхицӕй фӕбузныг стӕм. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, иннӕ хатт нӕ чи абӕрӕг кӕндзӕн, уыдонмӕ. Ӕнӕмӕнг, сымах дӕр сӕ фендзыстут. Стӕй ма уӕм сидӕм иу курдиатимӕ. Кӕддӕриддӕр хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнут. Фембӕлдзыстӕм та.